Ахсынньы сэттэ күнүгэр Майаҕа Манчаары спортивнай комплекска хомуур күрэхтэрин үрдээх интэриэһинэй күрэх буолан ааста. Бу күрэх аһыллыытыгар спорт отдел начальнига Захаров Константин Анатольевич уонна Майа нэһилиэгин баһылыга Неустроев Алексей Иннокентьевич күрэхтэһиилэри эҕэрдэлээтилэр уонна күрэхтэһии главнай судьуйата Садыкбеков Тимир Абдыкалиевич күрэхтэһии быраабылатын сиһилии быһааран биэрдэ. Дьэ ол кэнниттэн саастарынан бөлөхтөрүнэн күрэхтэһиилэр саҕаланнылар. Барыта бу күрэххэ 92 кыттааччы кытынна аҕыс нэһилиэктэн ол курдук Бөкөттөн, Чүүйэттэн, Бүтэйдээхтэн, Лоомтукаттан, Мэлдьэхситтэн, Төҥүлүттэн, Табаҕаттан уонна Майаттан Майа оскуолаларын оҕолоро кытыннылар. Олор истэригэр чуордан биир оскуола оҕолоругар уолаттарга уонна 20 кыыс кытынна. Эр дьоҥҥо 14 кыттааччы, дьахталларга 17 кыттааччы. Дьэ уонна хаастарынан, бөлөхтөрүнэн бэйэлэрин икки ардылар сүрдээх интэриэһинэйдик, хатыһыылаахтык кииристилэр. Үрдээх үчүгэй результаттары көрдөрдүлэр. Бастакы саҕалааһыҥҥа быраабатын үгүс кыттааччы билбэт этэ, ол гына үрдээх үчүгэйдик манна өй үлэтэ, түргэн хамсаныы уонна оттон дьааһык иһигэр эмиэ табатык быраҕыы үрдээх улахан оруолу оонньоото. Ол курдук сорохтор сыыһа-халты быраҕаннар бириэмэ бөҕөнү куоттардылар. Саастарынан бөлөххө 18 дьон саастаах дьахталларга Аграфена Яковлева 105 сөкүүндэ 31-инэн результаттаах көрдөрөн бастыҥ түмүгү көрдөрдө. Эр дьоннорго Куприянов Сахаян 105 сөкүүндэ 34-дү көрдөрөн, ол кэнниттэн 4-4 метрлээх площадка абсолютно күрэх ыытылынна, дьахталларга үс дьахтар кытынна. Онно эмиэ Аграфена Яковлева 1 мүнүүтэ 05 сөкүүндэ 5 сотойу көрдөрөн бастыҥ көрдөрүүнү көрдөрөн сыаналаах бирииһинэн наҕараадаланна. Эр дьоннорго Сахаян Куприянов 5-8 сөкүүндэ тоҕоон аҕайы көрдөрөн эмиэ үрдэ үчүгэй результаты көрдөрөн абсолютно кыайыылаах аатын ылла. Уонна эмиэ сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланна. Бары кыттааччылар үгүстэрэ миэстэ киирбиттэр, үрдэ үчүгэй бириистэр ыланнар үөрэ-көтө дьиэлэрэ тарҕастылар. Өссө даҕаны инникитин бу күрэхтэһии ыһыахха уонна атын даҕаны күрэхтэргэ ыытыллыаҕа диэн судьуйалар иһитиннэрдилэр, онон баҕалаахтар дьарыктаннылар.